Mizo solo masaber haute I ziak tu VL Shuaya MOP Tuikwal South Mizoram upapol Golden Jubilee saka zakwa somnga pasari tranga sangni pasaria khan Pukemal Soman Zai Thiam Kami Chanchin aron ziaka Abeng warthak le mai phekza somsarina khan NEIG Mission Presbytery Sakhana ni somni pali March sangka zakwa somni pakhata solo a Mizo nula solo masaberangai ani ti in aron ziaka solo masaber ti chung changi han soive kadua nula hauthang pui haute ti hria chu kumsa ka zakwa pianga tlung velal boya a oma Dr. Fraseran kumsa ka zakwa soma cheng somli in atlan chuaka Salvation din tu pukol khuma ina a oma pukol khuma chu aizol mission venga tanga no chua ani ta ka wangin kumsa ka zakwa sobariat kumbula sol enga a chawa pukol khumale a hote chu fangrol ti in pathian thurilin anjin kwal thinani darlon ratu serzola te achang chuan bia te sial hok lama te le tripura lama te an kal thina anjinna hian hautei po a hruai ve fo thina pukol khuma chuan sabrama an solowa mipuin an lom zia te a soi thinani chu wangin pukol khuma hian haute chu pathian fakna hla sa in a solo ti thina a hnuwa chuan Salvation Army officer lalkai thanganen ni sompariat thlasom sangka zakwa somni pahnia in nein a thini thlengin rinom takin a oma ni somni pasari thlasom sangka zakwa somkwa chatuan ram apanta a haute vuina hian brigadier ngulina chuan tempula heti hian thu soya haute hi zai thiamani a kanno panlain kan khua ratuwa an lo kala molin khom an nei thina kholaya amal zai thinani mak kan ti khopa ho u nula haute mal zai enang u an tia haute zai en ho hian leika pui an chuan chimrum rum mai ani atia hei hi kumsa ka zakwa sompa kwa ani a akumle saka zakwa somnia chuan ratuwa chuan Salvation Army po din ani veta a brigadier ngulina hi kumsa ka zakwa soma piang ani hetiang hi ani chuan kami ma hian solo an lom to ti na ani mela zumun samun zai chu thudang ni sela haute hi pathian fakna hla sa solo masaber ani thei mai long mo tunge char sut phoi ziak tu bi thang dai lova MOP college veng ama sa in manlai kan pile pu te in sak mangkha tlon zar lamnga chung thak te lamsom chung thak te narol in an sa sei dewa pahmeile chung kem devin an sa jim dewa engpo ni sela an sak dan kha sei tak hian an sa ani ber hloma nam thak in te pen hi minaran tan thil thiang lo anga an ngai ani a nam thak nei thei chin te chu thang chua khuang choi le pasal thabe sang sa sang kap chin an ni thin in chu sei takin an sa a sei dana zirin suit po a om phei thua thin ani char suit pui khum ai suit sumhmun suit pon suit ti te ole kan thu puya lut donila in pakhata chuan nula pathum upat danin dotin kap thiangi chal hliri nu zoni te an oma chuna ni lengin lowa an fe a zanri ai khama an ma ni mun thewa muyan hung le tanta a nula u na pathum thutdan mui hun dan hian omzia an lo nei tir thui hle alo ni a upa ber kap thiang hian a mui hun tur chu ama du thana ni mai lo kan pi pu te lo rem sa do thleng sir khum ai lam a mor tong bera a thu tur ani a hei hian omzia tam takane ani tlangwa lo leng lo chhon tu in leng te thuthleng lo pe lo dong song tu ber upain voucher anti din huna ding ani tlat mai tin kan pi pu te khan kalphung het taka upa ber chu pasal nei ma saber tura ngai tlat na khan lo nei lian em maya anau pang jok pasal nei pasak tir hi an du ngai lova hei po hi chanom ze nei tak a om
pakhat na chuan mi ten anawin pasal anei khal tak mai a u hian hrisel lo na ben von anei ani don hi tia thin hrik ruk na an nei an hlo wang te pakhat le a chuan anaw zokin pasal nei khal phot chuan nupuya tana betu nei lova leng tul an lom to thina wang te an hmui hun danin dota voucher piang kha kalma satur ti hi ket takin an ngai bur mai ani ano pangjok nula te din hun kha i han thile lok te ang tlangwal rim tu tur anon lu ham po khan an bil pa te ngei po ron tel ve se u te lo tong khal zung kha an du ngai lova an ho huna sum hun thlenga wa thla tu po kha a upa ber ti tura an da thiam tlatani tlangwal len lai chuan an upa ber kha an hlavin an za thiam em thinani rin lo takin palai mel an putatlat mai le palai in fanu no pangjok chal hiri hi kung lena tan kan it maya a u zok kal khumin charlama thu zoka hian kan mita futlat mai si a in mi hriat thiamna po kan handil ngal chewani e nulanu le pangai dani lo ma se thui tak anin dor hnuwa palai te tong kama tang chuan huang tawru na riau an nei wangin lo thila anaw zok chuan pasal anei don ta nulapa chuan manle mual thuwa chuan mi ti dan pa ngai oma amai ro chu char su tin ron phoi ani a char sut phoi man atita a char sut phoi tu chu ami palam pui nei tu kha ani lo theilo ani tun laya a then chuan u zo pasal nei khal tu kha char sut phoi tu emote kan tia an phoya kha nula khani in a phoi tu takaro chu tlangwal kha ani wangin char sut phoi man po a choi tak nge ani chuti chuan char sut phoi tu kha tlangwal kung lian ani a awa phoi kha a u pasal nei khal tu chal hiri kha ni a tun laya kan ching ta lo khopa au pa ber kap thiangi la chuan kanawin char sut min phoi khala char sut phoi man chu ka ei turani alo ti ve tamai mai he tu hi palai te tong kama tanga ataka ka hriat te ani e char sut phoi man po hi kap thiangi ei tur ni lovin kap thiangi pa ei tur ani e sata ziak tu Reverend SR Lalkai Luaya MOP Dorpui Veng Thar Branch manlai de kum soma kalta malama kan rama khotam taka thleng thin sata kan ti thin hi tunlai chuan a thleng tame ulawani ome satla kan ti chu zan thin him emo lenghon hun vele mo a in hnuai vok riak khom sa in sake mo ke te mo ani tlang pui aron lakhi ani bera vengle lama oin satla e an ti vau chuan an awna lama kan tlan khoma satla turin kan chuak khoma atlang pui thu in satla chu kan chu sak nge thin ani pi pu ten an soi ve fo thin chu kho chunga pasal tha an thi don hian sat la duwa an thi hi chuan are vele mai an ti hi kan te rol tran tira ka tong ve a chu ka ton hriat chu kan soi ve mai te ang kan khuwa tual chenga pasal tha pakhat chu lian khama ania an sum huna chuan sangal lute savom lute sakhelu le sajuk lute a in tar tur maya ama ka ngei tumpang sialu ki kolmo em main a choi mup mai ani pasal thalian khama chu kumsom sari pariat ani to a adam lo maya thenom tai vai le trom ngai fal de uten an men pui lai to a zan khat chu ni som pasari thakwa sangkha zakwa somnga paruk thodran zan khan mar thangile zamani te u nau rima kan lo hlim ham lain dam veng lama tangin satla e ti inan ron out lo maya vok nge rang ri kan han hrengal boka chutia ole vok nge kan han hriat chuan ring to ka avin khoilama nge kan han ti ve chu a arem chandan angin mani omna muala tang chuan dem dum lui lampanin kan tlan thata sunga sapo chuan kan thoma hlau ni ang dem dum ral kai pui lova kan chu sakle ta ni chuta chuan wal upa then khat chuan pasal thalian khama adam lova athi don ani ang sa tlatlat
an ti ta sap sapa azan le a chuan nula kan rim le a wal upa thu soi kan ril ruwa chama beng chi deuh rengin kan oma kan rin ang nge in poi veng lama anun aw le ta chu po chu kan chu sak le bok mi then khatin sa hi chu sak loila satla chu are ve mai sin ti an oma a then chuan aruk devin pasal thalien khama thi ma chuan are lawang an ti boka chutiang chuan chokar khat don chu sa atla zantin tamaya pasal thalien khama po azwal zela ni somni pakhat thakwa sa kha zakwa somnga paruk zirtop zan re kham fel zen zone a chuan thian zawin tuwe kan rimang tia kan soi ho lai lain pasal thalien khama athi ti kan thata tlat mai le keni tlei rol hoklak chuan a satla atop don ani chu kan ti fiam thu ve ham hama nula le tlang wa le keni tlei rol po chu mithi na chuan kan kala zanli lai azona satla thin kha pasal thalien khama thi zana tang chuan are lo tak tak zuk nia rule puin mara tong athiam ziak tu lalkima chinza MOP bongkon veng thar branch thiente hovin anton hriat ngai nom tak tak te anon tho thina kan MOP chanchin bu po anti ngai nomin alo thlen hun ngak lel takin kalo thi thina ni ka soi tur tak ka han soi ma in kan kho chanchin tun ma kan omna tlem ka han soi masalok anga kan khuwa chu serkor ani a missionary sap thut mun ani a sarkar lam lian bangla thut mun ani mai baka government middle school le primary school nget omna ani pokani chu wangin a hun lai chuan mararam chunga na chuan khopuya ta na than na omber din huna ding ni ve in ka hria ani ole kan soi tur lam lo hoi to ila august thatop lama tangin serkor khuwa chuan ngoi kan do ve thina ngoi kan do na lui chu kolo lui ania lui lian vak chu ani lova ma se chim tui pui fin tu ani wangin for tuilen lain chim tui pui tangin ngawang lian pui le sakha chi sang tam tak an lo chho thin ani chim tui pui kan ki le tur chu kan ngoi do a chuan alo ta thin ani kho chung in tin ten kan in ven chok thina kho tlang ho tu ten in tinin sanga kan chan theu theinan an sem thina sanga na chuan kan tiang nar thin le ani amai ro chu november tha chho vela chuan sanga tlem to a ria chila vente angai to thin tum khat chu kar khat chung riak turin thian za ho bipanga itiam rolin kan kala ni lenga kan ven nuwa po sanga ata thadu lo hle maya khuwa lo tlai deuh ta ka wangin chaw kan ei sana chutia chaw kan ei lai chuan kan ngoi dwa chuan tlari dum thom kan thria naupang berwa en turin kan tira ani chuan ngoi do chunga zuk lu chuan sanga ni om tak azuda fuwa local te u sangalian pui aron tlania ti in aron awa mei ser chia kan zuk lu ve chuan saphai lian pui mai sanga emoti in alo zut heu mai alo ni a rula ni kha tia kan han hril chu atlan cherang hle ani ti chuan engtin nge kan chhuat tir ta kang kan chhuat tir lo chuan sanga ei zo vek mai don sia ti in kan mang ang ta a ati dan tur kan ngai tu lai chuan ka thian pa pakhat chuan hetiang rul hian mi hring tong an hrian te sin atia ti chuan engtin ma harik rap lovin tong kama chhuat tir kan tum ta a hetiang hian kan thian pa bok chuan mara tongin e khai lalnu ikal na tur nilawa I local palani mo hei hi om na tur ani lo khonga in I lo lu na a khan ke le la min chhuat san ta che ti in a hrila chu vele saphai chu athu soi o in zoi muang in a in hera alo lu na chuan a chhole ta a min kal san ta ani kan tho huai mai ani hei hi keima ngei point mit nge ka mu le ka ton hriat dik tak ani e scholarship tlang tung pasal thapani te ziak tu VL nga ka MOP Ramhlun South Branch
pakhatna pasal tha salte ya sai na vor kolasip chimlam bualpui ko parlam phul zawa hian ondeng aral te siak eng chuan lalram din turin lalna le kharon neya marchal tlanglal rang chhuma khon bol upa chalngil lawa chu ondeng a chuan lalram din pui a soma sangka zakwa paruk vel kha ani a chal tlanglal chuan ui tak chungin chalngil lawa chu lal ondenga azui tira chuti lai chuan bualpui ramah hian sai sual a oma lal ondenga chuan borsap ne na ka phalna a hmuwa pasal tha ten sai chu an pelta a an kap liama a phin darta a pasal tha salte ya lal ondenga nau chu sai chuan alata a vor vela hui buka atang ta a sai po chu a kiang zui tamaya salte a chuan miron chan ro u chan tla kala ome ti in a thian te chu a han awa an chan mai ngam talova in lama chuan kan tlan dara salte a po alo thleng ve mayang chu kan ti in an soya atu ka chuan salte ruang la turin an zukala hui buka tang chuan zoi in atla thazela le lo thleng to a aban re ka hruin a vet tlata chuti chung chuan alo ladama pasal tha pakhat chuan usalte thlaphang su kan lo kale ti in tra la a han chama ani chuan trap su nimin khan in thom po ka hrenga sai po in min kian sana miron chan ro u chan tla kala ome katia in re hlen tamaya ti in a changa an hril hai hle mai abada hrui zem chunglama tanga khai tu chu anan sa chat moka azoi toka a chaw zui ta ni he tu hi buk puilal khoku ngana lo hria thinrim em in salte aral turin a upa te hruain azukala lal ina a pasal tha te chu a ko khoma thian ten min chan ro u chan tla kala ome tilom loma changam reng om lo mai cheu hovek ula in puite pon fen zuk feng vek ro u nang ni zok chu ni ula salte hian a chan em ang cheu phul zawa hian mi pain om hlol lo ani mo ti in a velo chawani sele in pasal tha chala avor in rin ni april tha saka zakwa somnga palia kolasip ram buk van nei bok kolasip lam se si bula he van doina hi athleng ani helai ram wal tung top rom rai lai taka sele pachal ki thade mai bok chu pasal tha chala chuan akap yama chung lai chuan buk van nei vel ram hi ngodur pui mai ani a puchala chuan hoi takin a zuya voisari akap to a ma se atlumai silo konde mun rem laya atu chu akir santa a an soidan chuan he selekia hian sara zamani antia pasal thate soidan chuan ram sial hi a thotui hu ni na chun chuan sar zam ni na hriat antia saliam be chu an rota puchala thian te hrang zika lalkunga kap hranga ropianga bukale puchala fapa sang thomaten an soi howa puchala chau hian silaya neya ani hian saliam be chu a phurwak lova kamu manga thalova ati dewa afa pasang thuma po kallo mai turin angena atopa chuan kalchu antituta a chutia anan chuak chu apania an nu chui ban sanlai taka chuan sele chuan alo chang alo ni a thilmak tak mai chu a hnuwa an hmule danin sele chuan ramzau tak akal huala a nu chuian ban sanna an local le ringin alo chang ta ang hle ani an han chui chia chu sial chuan alo changa chala chu avor ta ni aki in a pir thlena sa hleya voi khat mai po ni lo vornon ni oma soi ani chuta puchala silai ta chu puhrang ji kan avala a puhrang ji ka hi pasal tha hoi sen ani a sial po chuan a bei zui lo ani puchala ruang po chu a thian te nen chuan an va hloma
in lama a ho puya in rin ni ni wangin cholni an ola tho tana beile torin an da ta a cholni an chola tho tan ni chuan thingdol khole kola sim khopa sal tha ho te silayom zong song kengin sangliam hual tur chuan an chuak le ta a thilmak le angreng tak chu sele chuan ramzaw angreng tak kal hual le in puchala avor hlumna atlak na lai taka chuan sele chal chu thipuam vekin an zuk puwa silai mu apai hnem hle alo ui to dewa wangin asa po an chan ne lo aluero chu an hona nu nawin kot chua an lo huaka silai zong zong in tlang an tira satuar chelle huai sen samak takani abei tu te an pasal thalea an fak om hle thulak na upalal than siama kolasip chuan liana sanof chala hausak puikum ziak tu lalzui liana MOP Sialsuk branch Mizoram boima sangka zakwa somluk malam khan district council mai om mai kan la ni a kan la re thein kan la tiam hle a Sialsuk khuwa tanga Aizol High School kal tu te hi manivu fai e turin phul chapa akara zanria ke kal ngai vek ani thin mitin na pui ber chu thingtlang lo na ya e zon kha ani maya bule bal nga piang kha hausa le nei nung an ni maya thingtlanga chuan kholian dewa po dorkai in ni khatbak an om ngai lova chung dorkai om chunte po chuan lo nei an ban san ngai chuang lo mitinin khotina na an thokna sa ema bule bal an nga chuan khosa thei chung an ni mai si ani mitinin mani chung kum khat kham nei thei an tum thewa na an thokna sa em theu mai thin Mizoram chuan kum somnga dan zela mawa tam thina mawa tam kum chuan bu thar tur a om lovin an bu nei turang zong zong chu sazuin a se zo sak veka ramba hra lain mitin an man hlela bu hlui lo thar tam deuh te chu an vanein mi o an ni hlia thina ni ti chuan mau tam chu kumsa ka zakwa somnga pakok kuma lo thleng turarin ani wangin rampuma mitin ten tramalo thlena anlo in lok thei dan tur chu tramalo thlen ma kumni kum thuma bu lo thar tama bu hlui eisen lo nei chu antum berani kumsa ka zakwa somnga pakua alo her chuak ta a keini Sialsuk khua poin mau tam kum atana lo in rin lok ve chu tul beranga in kannal le upa ho chuan la hle ma se an ram chunga ram thalai ber chu an the ta a Sialsuk atanga a hlat ema wang chuan in boka ram riak lo chuan nei phak ani lova tlongkwa le lauluin tlonga fin na lai Sialsuk atanga mel kwa le mel sombor vel hla chu an the ve ta a arama thaboka kumni kumthum kham tur tho chhuwa tumin thlo pa po an la zaw hlom nangiang renga an lo hal ni te chuan lo hal khuin para chuanga sain kan hla phua thiam ten hla in an hal rum hlom zelang tuanna rolur a choi la lai sen mei khuzamin wanzol ni a khar thim ruaye te an lo ti hial rengani aram chu thahle maya an lo zaw hlom hle na in lo a ola bu bi khata to hian te kwala vok te anga han te po in sumruk ting te po a om nukin an soi thina ni ti chuan boka riaka lo thlo an ni boka thalai then khat phei chu thani lai Sialsuk kho mulo te po in an om nok rengin an soi thin bu la ka lo hun don ta a an lo zaw hloma wangin thlama han chhun len zia za ngani lova tho lai rem chang lai pianga vokte zem kwalin bu chhun khomna tur chuan siam ta tek maya chuta chuan an chung khom pasata thua maya bu chila tur mun rem zol zaw deuh maya chuan faswar te siamin hrui bu chil sa da khomna chu an siama bu nga tur zol deuh te chuan hrui zol ringot po hlam nga hlam luk pial velin an siama soi ani
ti chuan bunga zual tur ho chuan anga lutuk lo ho chil zo hun ngakin adu nunga nula tlangwal rual som khomin bu chu chil ruan pui siamin an han chil ta a nula le tlangwal in ti hlimna ro pui an mang ani tariwt mai thin ani rok le ar engemaw zat kengin an han chil ta a an bu chil thom de chu anangangin an hlim zia chu a hriat piangin an hrilh fak a tling ani hemi kuma sial sukin an bu thar dan a thar tam zual te chu heng te hi an ni a mautlon zon pakhatna dorota patni na pulal ana te an ni tin silai zon nei hi chungko som pakhat anom boka hreha zon chin hnuai lam nei hi mi tam tak an la oma atam zawk fe an ni hetia manlaya bu thar zat an soina hi bifel tak kan pile pute khan an neya trin thum zel phur khata chiar ania phur som ani chuan trin som thum ti na lo nia abu ming siam dan chu hetiak hi ni pakhatna ake thup phur som thum patni na fawa zai phur som sari pathumna chemsat phurza palina chip zone phurza somni pangana kak zone phurza ni parukna tuha zone phurza thum pasarina hreha zone phurzali pariatna silai zone phurzanga pakuana mautlon zone phurzanga chunglam heta kan soi anga sialsu khobu thar zat kan soi tang hian sialsu khua hi na thokna sakhua kan ni thin ti hi soi kher ngai lovin a chiang hle ome kumsa ka zakwa somma pasari kum hian lo hla phai lo nei ve phak lo chung tlem le thokmo deuh le mei thai te poin dai nai an nei hloma khotlanga hian bu atam le ani he hun lai hian high school chin hi class 7 atangin ani a keipo class 8 ka zir kumani a doctor ro thuma nen kan in lom thin ani sia su ka tang nai te mel ni po tling lawa lo kan nei ve a kanu le pa chau thok tu an ni a school ban le chol changin ka fe ve renga kan bu chu kanu chip zona kan siam ve a kan hlim ve le ani sia su khua hi na thokna sakhua ti hlo kan ni thina aizo le lunglein kar kong chung hi kan lo nei tam ber na thin ania mi khol kal vel hian sia suk fe kal an chak zia thu hi an soina sa ve hle thin ani tin a khua a hrisela ami cheng te po an hriselin an chak thaim em reng ani